nar yarmof bimof ler le aer mq laf bur-or. Ngeurma pyeuf-eu. Hawqgar bidzaq ler lavsavluf ma laf teu. Armyaq mof ler aqbur-or. 40 ghaq laer aerlav pyeuf-aq. Aqnyoq manrner ghawq ghawqmya-ir jawr laer, mr-eu shar-eu ghawq yawnya, gaq-eu kha ghawq yawnya laer, smrshuir aer-eu tiqjeq-aq, tiqpov taef aqnav lar laer mq ngar yawqjawr nar seqseq laer maqlar de, zaq-or de. Lar nae povjawr yajeq hmq lar de. Aqli maer naeq-aer yadanq dzaq-aer yaqguiqlanq huiqdui dui ngar aqbur-or. Yamr-eu jir gaqja taef-aer ja mir-aer tiqjawr yar maqya mr aqbur-or nawr-aq, sarlaer yajawr-eu nga. Aqjeq ghawqni yawqha mrtser sharcur gar kaq-aer taef mae pyeuf-aq, maqmr maqshar nar-awq tiqjeq maqdov lar-eu gu lawr. Aqgar ir nae ghoflar-eu aqli maer-euq nawr. Mrsanq nav-aer mrmyawq laeqhmq nae yarngae-aer lekeuv nae ghofle ngaq-anr pyeuf teu-aq. Aqjeq par ghofle le-aer nae. Haer ngaq Miqyaer-anr mrmyawq yabaf caw nga laer ghofle ma nae pyeuf-or. Yabaf caw taef-aer yabaf caw. Ghof-ir ma le, ngar-awq yarngae yale-a siq le. Lawr ghof-ir lawq pyeuf. Le shardawv jir ghaq maqlor. Haqlawr shardawv jir ghaq ma-iq. Ghaqder der mya laq. Hawlawr, aqcawq yawpae narhaq jeq ngar par narhaq lar mae. Mrmyawq maqya mr nae mir gawqgawq saef nya nar. Ardov nae jawr-eu byawq nya laf nae. Saqdawr lar paq jirjeq nar nya jir maqsiq-eu lawr. Gaq saef nga ma-iq. Tov-aer nya saef mae. Iqnan dov ghae tiqjeq aermawf nya. Aqjeq aer jav lar. Tiqjeq taef-aer maqngeur, nangaq ni nuir nae aer-awq narhaq luf ma. Tawr miq-aer aer nar. Aqjeq laer, uqma nyiq siq byanlar tsawr maeq laer, uqma nyiq siq byanlar tsawr maeq laer. Har tawr nar-iq heu beu, tawr nar-iq ngar beu, aqda ya geuf sanr ngar-awq, ngar aqda ya pyeuf sanr ngar-awq. Tawr nya saef mae-eu, heu tawr nya saef-eu. Nawr jeq, uqma nyiq siq aer maqngeur le, uqma tiq siq taef-a. Uqma nyiq siq byanlar le. Awr, aer banq nya, aer banq. Nyataf nar-iq yarngae jir maqpar ya le mae de. Irkanr nymr myawq mr jir burba haer nae bi mrlar ma. Yawqha mawrdo yawqha nymrpar lavsav. Uqma mr aqda yaq-anr jir ni nymrpar ya bosav nga siq lawr. Tov-aer nya saef mae. Aqcawq aer gar jir nar sher tiqpov. Uqma yaq piluf ngae mrmyawq mr-aq, yawqkan baf nar tiqjeq maqghae-a. Aqma jir jawrshar dov, yaq jir jawrshar dov mae, siqnya ma laq? Ma-awr, ngeur nar-awq ngeur taef-a. Aqjeq-awr ngae yaq puq-eu mirnae siqnya-iq laq? Aqjeq aer laer, maqpuq-eu khawfni yaqmiq yaq nga teu, tawrlawr ghae arciv nar taq myaq nawr ngar jeq. Tawrlawr nar nyir pov ardov muiq-eu bae le dav nar-aer, aqda-euq yaq gharduq arhan shuif artiv shuif aqcoer caf lawr ghae ya yir laf nga nae-awr. Armyav ir laer. Keuvlar-eu siq caeqlar ngae le ma. Garma jir ni ir-eu nyiq mir, uqlar nyiq mir-a yaq beu lawr lawr. Yawqnan canluf ma lawr nae jeqpar ghae la nae. Tawrlawr khawfni ir-eu nyiq mir, uqlar nyiq mir-a yaq mirnae nuima lafkhoer tiqjeq laer ghae nya. Jeqpar ghae ya nae. Khoer lawr. Aqnyir nuima lafkhoer jeq jav-eu. Aqjeq mawf-a. Paeqtanr laer paeqtanr. Aqjeq gar maqbif nar. Maqhaer lar siq laq, nawr nar mawf-aer siq laq. Deuq-aq, maqbif naeq ma. Boeqdzaq jir khaeq taq myanr lar mir boeqdzaq jir ngar cu heu-aq. Ngeur nga ngeur nga ma-awr. Haer ardov lar nga-iq. Uvlar sawr ngar laf cu-or. Aqdui daesaef ngar. Cawq ter dawr dawq. Haer ardov maqpyawq jeq ya heu. Aqgar-euq smr-euq tanrjoe tiqjeq jir maqsiq. Ur-aer garpaer ghoflar gar tanqpuq le. Aqjeq par ghae laf le-or, pyurdeuq-awr yurjir mae laf. Maqyur ghae nya ma-awr. Gar aqyawfmaf nae dawf gar lavtanq mya heu. Aqda aqli mirnae maqtiq-aer ma nga. Heu yawmuiq jeq aernar yawqhar yawqha jaceuq siqnya taef mae heu. Haer, dawrcoeni aer le heu dawrcoeni ngaq garkawv nawr siqnya mae lawr. Mircif ma ma maqmuiq nya ler. Iqnan maqir maqghae nya laq. Ir-eu lar-eu keuv-ar nar tawr paer aer lar-eu mae. Iqnan maqir maqghae nya-ar nawq. Muiqpov deuq nae jir iqnan oe ma laer jatuq jir taq-euq. Aer, hawr ngoer mae ler nga. Teu ir lar gar nar tawr maqya ngoer lawr. Uqma-anr yaq tiqlof ngoer nar nga. Yaq bawdov lef ni, mirnae ghofle ni bawdov lef ni, mirnae maqya ngoer. Mr jeq jav nar baq aer bi mr ni. Aqcur-or, jeqpar caf le siq cur-or. Pyurshuir deuq jir yawmuiq paq laer le laf-eu nya. Teu-anr nmr yawqgar ma yawq yawmuiq muiq le nya taef-a. Tawr meuq ngar nmr ngaq garkawv yamaeq naeq nga nae. Arma maqma yawdoer doer ma deuq, mawr dzaq maqkhawf dawr narni aqjeq dawqma daer luf-eu dawr-eu maqsar dawr nya. Maqngeur gar nar nar-iq smrmuiq aqda mirnae ur-ar paq myav yawr khawf ni ngar dawq nar nar. Tawqgar siq, tawqgar siq. Aqda jir ni yaq nar, yaq jir ni aqda nar tawr nar-iq. Nawmaf nar jeq hawjeq kawr nya-awr. Aqpyaeq nae aqgar saer dzer laer saer. Yawqha garma ha can daefle le-eu de. Aqmuiq ma bae tiqjeq tiqjanr naeqlaf le-eu de. Tiqjeq tiqjanr naeqlaf le-eu de. Dawqjar myavnae haer dov naeq paeq tar. Haer nar. Aqbar ghaq-awr. Aqma, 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 aqma ghaq-awr.